اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ربي خلق الله
Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Min yadil qabul wa tamami kulli sulm ma'mul bila hadrati syafi'ina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وعلى من نوى به الزرقنا الصالح وعلى من نوى به شيخنا إلى حضرة النبي وآل النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Yang ketiga daripada taat batin, satu perintahan Allah Subhanahu wa taala bagi kita hamba-hambanya, yaitu bersifat zuhud di dalam hati. Nah, ini satu sifat yang terpuji pada syarak, yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang memilikinya. Oleh karena itu kita senantiasa untuk berusaha, yaitu belajar untuk memahami dan mengerti akan apa-apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala hati kita ini supaya melakukan ketaatan. Setelah kita melakukan ketaatan yang secara zahir, secara yang dilakukan oleh anggota batang tubuh kita, seperti kita sudah melakukan ibadah sholat, sembahyang, dan perintahan-perintahan yang wajib lainnya. Nah, itu sudah kita gawi. Nah, kemudian ada satu perintah Allah yang jangan kita melupakan, apakan lagi tidak mengetahuinya, bahwa kita disuruh untuk wajib hati kita ini melakukan satu ketaatan. Wajib mesti memiliki sifat yang mulia ini, yaitu yang diberi nama dengan zuhud ngaranna. Arti zuhud ialah
berpalingnya hati daripada merasa memiliki harta benda dunia dan perhiasannya. Nah, ini arti zuhud. Jadi arti zuhud ini, hati kita ini disuruh untuk berpaling. Artinya hati kita ini disuruh jangan mengakui atau jangan merasa memiliki apapun daripada bentuk harta benda dunia dan perhiasannya. Nah, ini arti zuhud. Yang walaupun apa yang kita miliki itu benar adanya, nampak dilihat oleh mata kepala kita. Artinya benda dunia itu memang ampun kita, hasil usaha kita, hasil daripada kita berusaha, kita begawi, hasil daripada titik paluh keringat kita berpanas berhujan. Nah, itu lalu hasil dari kita begawi, kita tukarakan macam-macam. Tukar rumah, nah, nukar mobil, nukar sepeda motor, nukar sepeda, nukar apa lagi? Nukar emas. Nah, ibu-ibu, nukar perabotan rumah, macam-macam tuh, mengisi rumah tuh. Banyak isi rumah macam-macam, sampai gesan duduk ngalih pama itulah. Nah, kita menukar itu hasil apa? Memang hasil usaha kita, kita begawi dan lain sebagainya. Nah, namun setelah benda harta dunia, ya kan, yang kita tukar tadi, nah itu kita miliki di rumah kita, ya kan, kita sayangi. Arti sayangi apa? Diharagu, dipelihara, dirawat. Nah, itu tuh. Nah, bukan dalam artian harta yang kita miliki itu, yang kita sayangi itu, bukan dalam artian itu adalah kadang membukakan hati kita untuk bersifat pemurah di dalamnya. Nah, jadi tanda orang yang zuhud itu ada diantaranya sifat yang dimilikinya adalah pemurah. Nah, itu. Nah, kemudian arti sayang lawan harta di sini adalah bahwa inya di dalam hatinya itu, ya kah, kadang merasa memiliki itu. Nah, itu kada sayang ngarannya, kadang merasa memiliki, walaupun ampun kita juga. Nah, ini arti zuhud dalam hati. Nah, dalam arti lain bahwa zuhud ini memiliki tapi tidak merasa memiliki. Ini adalah masalah ilmu batin, masalah ilmu hati, masalah ilmu yang diamalkan oleh hati. Nah, ini gawian hati, perasaan. Nah, ini kalau di luarnya tetap aja rumah ampun kita, ya kalau lah. Nah, bahkan surat sertifikatnya ngaran kita. Nah, itu zohirnya syariatnya, ya kalau. Nah,
pun kita. Tapi hati kita ini, nah ini hati kita yang disuruh, hati kita nih, makanya ini kan sifat yang dilakukan oleh batin, taat batin. Perintah Allah yang dilakukan oleh hati, yaitu zuhud. Nah, jangan merasa memiliki apa yang kita miliki. Nah, mudah-mudahan kita diberi Allah pertolongan. Kawam amalakan ini. Dia adalah satu sifat kepujian. Nah, ini dari Imam Ghazali, zuhud ini adalah satu sifat kepujian. Artinya sifat yang dipuji oleh Allah bagi orang yang memilikinya, disayangi oleh Allah. Nah, ini ya memang kita hidup ini sebenarnya ditangati, dilarang oleh Allah, bakaku-kaku. Nah, itu berisi pengakuan. Itu sebenarnya kita tuh dilarang sebenarnya untuk berisi akuan, mengakui di dalam hati bahwa ini ampunku. Nah, itu kan udah boleh. Ini di dalam hati, jangan di luar. Kalau di luar diambil orang kita. Ini lain pun aku buatnya aja. Jauh-jauh orang, aku mah ikutinya dulu. Nah, jadi nangaran pandir ini pandir syariat di luar, ini dalam. Kalau nang di dalam jangan dikeluarkan. Nah, pakaian amalan ilmu nang di dalam artinya gawian hati, gawian batin itu jangan dikeluarkan. Belinya dikeluarkan jadi Superman jadinya. Ya kalau salawar dalam tak keluar. Jadi nangaran di dalam itu simpunnya, simpun di dalam. Nah, simpun di dalam. Jadi orang nang berisi sifat zuhud ini, nah mudahan kita diberi oleh Allah. Nah, ini masalahnya wajib ini nih. Nah, wajib kita nih. Makanya kita wajib belajar ilmu akhlak ini supaya kita tahu, supaya kita belajar untuk memahami, mengerti. Nah, supaya kita pakai dalam kehidupan kita sehari-hari, supaya kita selamat. Nah, penang selamat hati. Nah, nang selamat nih hati. Bilanya hati kita ini selamat, insya Allah zahir batang tubuh kita ini selamat juga. Nah, itu. Nah, iya nang hadis Nabi semalam apa yuk? Inna fil jasadi mudghatan fa idza salahat salahal jasadu kulluh fa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Sesungguhnya ya Rasulullah, di dalam jasad kita, di dalam batang tubuh kita ini ada ngarannya segumpal daging. Apabila segumpal daging itu salahat, bagus ya Nabi, ya kah? Ya hati nih. Salahal jasadu kulluh. Maka nang di dalam ini akan mengeluar. Bilanya di dalam ini baik, maka bakal luarnya itu baik. Nah, zahir batang tubuhnya akan memancarkan sifat nang kebaikan juga. Nah, ini bagus juanya, nang di dalam bagus, keluar itu bagus. Tetapi wa idza fasadat, apabila rusak nang di dalam hati tadi, nang segumpal daging tadi rusak, fasadal jasadu kulluh, maka rusaklah jasad seluruh tubuhnya. Ala wahyal qalbu, ala ya Nabi, perhatikan ya Nabi, ala perhatikan. Nah, ini kada gampangan nih. Bilanya kata-kata di dalam bahasa Arab itu ala, itu warning ngarannya, perlu diwaspadai.
jangan kada. Nah itu kita harus paham, harus mengerti ala ya Nabi, perhatian. Nah itu ala wahyal qalbu, segumpal daging itu adalah hati. Nah ini contoh aja dulu kita. Misal hati kita ini merasa memiliki lawan harta. Apa yang kita miliki, kita merasa memiliki dalam hati ini sayang benar, bahkan sangat takutan hilangnya, sangat takutan rusaknya, sangat takutan ruginya, sangat takutan bangkrutnya. Nah kita nih anggap misal aja contoh ya Allah, sandal. Nah, sandal kita merasa memiliki nimpun kok, hanya nukar pulang hilang. Nangarannya merasa memiliki, hatinya ini merasa memiliki, maku ini ampun kok. Lalu ada rasa sayang. Bilanya orang merasa memiliki, itu pasti sayang benarnya. Nah, jadi bilanya hilang itu nang kayak apa? Sakit lah kira-kira hati. Itu pasti sakit hati sudah. Hatinya gelisah, hatinya kacau. Nah itu. Lalu kena kegelisahannya, sakit hatinya, pusangnya tadi nang di dalam itu bisa mengeluar. Timbul kena marah. Ya kalau lah. Nah, timbul kena apa? Keluar di muntungnya bemamai-mamai. Sangit. Nah, bisa menyumpah juga ini, bisa menyarung. Siapa ini batisnya kalau boleh lihat nih Jar. Nah ini ada yang nanti tinggal sama juga, cuma lirut beluang tumit nang bagus hilang, ampun sidin nang hilang. Nih besang aja nih Jar, ambil nang baik Jar, tinggal nang buruk. Nah ini aduh boleh lihat anu Jar, betis namurok kurang tuh Jar, boleh lihat. Nah, lalu bamamai sambil mencari ini. Nah, sambil mencari bamamai. Tapi kalaunya orang zuhud, ya kan? Orang zuhud nih, orangnya ma'rifat, pinandu lawan Tuhan, pinandu lawan Allah. Bilenya kadada ranai, hanya dulu tuh. Hatinya bang, hatinya lawan Tuhan. Ya Allah ya Rabb, sandal itu rajakinya ulun, rajaki pian dia memberi. Dan hakikatnya sandal itu lain ampun ulun, ampun pian. Jadi seandainya ini hilang kadada lagi, sampai di situ rajakinya pian memberi lawan ulun. Dan ulun ikhlasakan aja Tuhanai. Seandainya orang neta salah purokah atau tapurok beristilah juga kan, ulun relakan aja. Nah itu bagus benar ini. Kenapa jadi bagus nih muntung? Karena hatinya baik. Nah hatinya baik. Bilanya orang tuh hatinya baik, hatinya bersih, maka keluar nang dimontong tuh baik. Tapi kita begini, bilanya muntung tuh kada baik, keluarnya kada bagus, jelek, ya kah? Sumpah serapah, marah, maka hatinya itu menandakan hatinya itu jahat. Hatinya tuh kada baik, hatinya kada baik, hatinya kada baik. Nah lalu kita dilajari oleh Nabi, nih, bilenya kita itu kehilangan, ya kah? Itu kehilangan karena kan. Lalu apa yang dibaca? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu kesan orang mati Jar. Nah itu kan dia kesan orang yang meninggal aja. Dibaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati wa khluq li khairan minha. Ini ngatakan ini
bilanya kita kehilangan atau kita dapat nang musibah nang lain, nang maulah hati ini penanya tuh nah, pena kada senang kada katuju, hancap kita mengucapkan itu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa khluq li khairan minha. Artinya apa? Inna lillahi, sesungguhnya apa? Nina nang ulun miliki ini hilang, ini adalah ampun pian. Wa inna ilaihi raji'un, wajar inya itu bulik ke wadah pian, kembali ke wadah pian juga karena ampun sidin. Nah itu nah kayak kita nih juga, nah kayak kita nih ada jasad ada roh ya, kalau lah ada jasad ada roh, bilanya jasad ini ya kah meninggal kita keluar roh kita, jasad kita ini ampun siapa? Ampun Allah. Nah roh itu kemana? Kembali kepada Allah karena ampun sidin. Lalu kita napa pengumuman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadada innalillahi ila pulan, kadada pasti kepada Allah, pasti kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena ampun Tuhan. Nah ini awak kita zahir dan batin, jasad dan roh, ini adalah ampun Tuhan, ampun Tuhan. Jadi wajar aja amun nang ampun orang, jadi wajar aja diambilnya kan. Nah ini pemahaman ya kan nang perlu kita mudah-mudahan kawan mengerti, kawan memahami. Nah orang-orang tasawuf mereka itu memahami nang demikian supaya apa? Supaya hati mereka itu selalu dalam keadaan tentram, nyaman, bahagia mereka itu. Makanya orang-orang wali kadada istilah mereka itu dalam Quran apa? La khaufun alaihim walahum yahzanun. Nah itu kalau pang orang-orang wali itu misalnya itulah hilang sandal takutannya kalau pindah kada bersandal lagi, itu kan udah jadi dipikirkannya. Nah itu kalau pang berpikir nih kayak apa nukar pulang, kawan juga kah nukar ini gin duitnya diberi orang juga semalam ya kawan nukar ya tidak kada bersandal juga. Nah orang-orang wali sedikit pun mereka itu di dalam hati kadada memikirkan itu kawakah nukar lagi kadakah. Kenapa? Karena urusan rezeki itu kada urusan mereka. Nah itu orang wali. Orang-orang wali ini keyakinannya bulat bahwa nang memberi rezeki itu adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Jadinya kada takutan, kada ada sedihnya, kada memikirkan masalah itu bersandal kah kada jadi masalah. Iya nang saruan tulak bersandal mulik kada bersandal lagi, tenang aja nya, tenang aja, happy aja. Nah tahulah happy lain HP lain, happy tenang aja, bahagia aja hati. Nah kenapa? Karena hati mereka itu selalu lawan Allah. Nah, selalu lawan Allah itu kayak apa? Mereka meyakini bahwa harta benda dunia apapun, sekecil apapun, itu adalah lain ampun inya, ampun Tuhan. Nah mudahan kita nih diberi. Nah barangannya pelatikan sedikitnya barang. Jadi kalau nya di rumah tuh buai ada nang rusak, wajar aja nya banda tuh baharu. TV rusak baharu, wajar aja baharu kan. Kalau orang kada merasa memiliki, hatinya tuh kada sakit. Bilenya rusak ada duit baiki, bilenya kada kawal lagi dibaiki timbai. Jual betimbang lah. Nah itu kan jadi pikirannya kayak itu. Orang nang bersifat kada memiliki itu kayak itu. Nah itu. Tapi kalau orang merasa memiliki di dalam hatinya, inya sayang.
Nah, sayang. Lalu bilanya sudah sayang, ya Imam Ghazali untuk berpisahnya itu ngalih. Nah, itu tuh berpisahnya nih ngalih benar. Tapi kena ada waktunya, saatnya sadar. Ya kalau ada waktunya sadar. Bini meninggal misalnya, umanya aku asal kada aku pisah umanya aja. Nah, ya kalau lah pemulaan. Pemulaan. Ya kalau. Nah, imbah sadar, oh nangaran manusia ini, kita ini ada batas, ada umur. Nang menangis dikit nggak ada tahu lihat dia nang menyusul aja. Nah, yuk. Imbah itu hanya sadar. Sadar. Sampai umur biniko. Ya kalau lah. Nah, meninggal. Ampun Tuhan juga sekalinya. Wajar aja bulik kan. Nah, ya kalau. Mbah ditakoni hendak lebah kawan lagi. Hendak kayu jar. Nah ini. Mudahan kita diberi ya kalau lah. Nah ini penting, ini wajib nih. Nah kita nih lalakian bebinian wajib nih. Jadi nyaman hati. Nah di rumah tuh nyaman lapang hati kita. Amun orang merasa memiliki nebian, nah orang merasa memiliki nih lah. Inya hilangnya tuh mulainya sedih itu tuh. Ada nyaman bisa sayang benar kan. 10.000 tuh kan menangisnya seharian. 10.000 tuh hilang, seharian menangis. Nah, yuk. 10.000 aja tuh, belum 100 lagi. Menangis benar. Kenapa? Karena merasa memiliki. Nah kemudian sifat zuhud ini jadi satu sifat nang kapujian, ya kah? Artinya bagus benar, sifat mahmudah adanya. Yang tidak mudah dicapai oleh tiap-tiap orang. Oh, kan ngalih sekalinya. Ya kalau lah ngalih manu hati ini nah. Ini ampun seorang bang. Nih jangan kayak ini lagi lah. Ini nah buku nih nah. Nah kita nukar larang misalnya kan 500.000 misalnya. Ya ampun kone. Ya kalau lah. Ayo bang diubah bang. Dalam hati itu jangan ada pengakuan. Lain ampun aku. Lain ampun aku ini. Nah, lain ampun aku. Ini mantap-mantap dalam hati ini. Jangan buang gaya, jangan bulat lunjung jangan. Lain ampun aku. Rutin nih. Lain ampun aku. Nah, sepiringan nih. Lain ampun aku ini. Nah, 5 bunting. Lain ampun aku ini. Jadi bilanya roti ini kita bakakuan lain ampun kok, ya kah? Lain ampun pian. Bilanya kada dapat buliknya kada sedih, karena ini kada tantu juga. Kada apa-apa, lain ampun kita kayak pak. Sarwan misalnya kan. Sarwan ya kalau orang dapat berataan surang kada habis surang ada apa rajaki itu kan ampun seorang rajaki itu berian Tuhan. Oh berarti aku belum dapat lagi. Nah itu kau sadar kau memahami kan. Ini kada pas kada dapat ya kah. Nah sumpah nah maamok kayak kada. Nah sifat zuhud ini kada mudah dicapai oleh tiap-tiap orang.
dan martabat yang tertinggi dalam menuju kehampiran kepada Allah. Nah ini martabatnya tinggi benar ini. Cuma mudah-mudahan biar ngalih ya, kalau mudahan diberi Tuhan barakah kita belajar ini. Nah pemakaiannya kayak itu aja, zuhud tuh memiliki apapun pian, jangan merasa memiliki dalam hati, itu aja. Nah itu. Nah buahnya apa? Nah buahnya nih diantaranya adalah bahwa yang pertama, insya Allah hidup orang nang zuhud ini kada mau sombong. Nah ini hebat lah, hebatnya kan mau sombong. Kenapa? Apa nang disombongakannya? Kada ada sedikit pun nang disombongakannya, nang diagakakannya kada ada. Harta benda dunia, ilmu, kepintaran, kepandaian, kecerdasan, pangkat, jabatan, kedudukan, sedikit pun kada ada nang dibanggakannya, disombongkannya kada ada. Kenapa? Lain ampun kok. Nah itu lain ampun kok. Di mana ada hendak sombong? Kada ada. Kada kawan hendak sombong. Ampun Tuhan. Ampun Tuhan. Nah ini lain kayak Fir'aun. Nah, kalau Fir'aun itu dasar dilupakan, lalu mengakui. Nah mengakui sampai dirinya diakuinya Tuhan, ana rabbakumul a'la, ana rabbukumul a'la, aku je Fir'aun adalah Tuhanmu. Nah itu bak aku Tuhan. Nah kita ini ya kah dilajari sifatnya ini, nah supaya jangan pina ada ingohnya ingoh sombong deh. Nah itu pertama, insya Allah kada sombong ya kah. Nah kada sombong, walaupun misalnya berisi harta nih lah, bah ada kisah lagi ya, isi mobil misalnya kan, wah mobil apa nang pelarang, apa nang larang, Fortuner misalnya kan, Pajero kah atau Alphard kah misalnya kan. Nah besi di muka rumah bejijir jika diraih di muka rumah, tapi sebuting orang juhudnya biarnya hibak di muka rumahnya tuh hibak tuh. Nah mobil tuh hibak, sedikit pun dalam hatinya tuh kadada nih ampunku jadinya kadada itu. Nah asal orang tuh bersifat zuhud dalam hatinya, ma'amalakan tuh. Nah bujur aja ini bandak di muka rumah tapi lain ampunku, lain hak milik lain. Nah gitu. Tapi ini di dalam hati lah. Kalau di luar tetap hak milik pian juga, sertifikat itu apa ngaran orang pun pian juga, di STNK ngaran pian ya kah, BPKB nya ngaran pian juga mal dia. Cuma di dalam hati itu kadada. Nah itu, nah mahilangakan ngaran hak milik di dalam hati itu ngarannya zuhud ngarannya. Nah, makanya setinggi-tinggi martabatnya kedudukan di sisi Tuhan, dicintai Tuhan kita, maka ada gampangannya mudahan diberi kita. Nah, jadi nang kayak apa aja sugihnya nek. Nah sugihnya, mewahnya berisi harta, kedudukan, pakaian dan lain sebagainya, diinya kada mau sombong, ujub kadada juga, bangga kadada juga. Nah pamer kadada juga, ria kadada juga. Kenapa? Lain ampun seorang. Nah nang kedua apa nang diberi Tuhan, yaitu pemurah. Nah jadi orang zuhud nih pemurah. Kenapa jadi mau pemurah? Karena inya kada merasa ampun inya. Mobil berjejer 3 buah nah, 3 buah nih. Datang keluarga mainjam mobil kawakah hendak diarah.
Mobil 3 nih. Hah? Mobil 3 bisi. Sampai bis mini bisi. Kawakah mainjam. Bilenya cepat menjawab tuh, pakai. Nah, itu mantap itu. Itu ada ingoh sudah. Ada ingoh apa? Ada ingoh zuhud di hatinya. Tapi anu tuh kado usah gini. anu 3, 4 lawan bis mini kawalah sekali memakai. Tak pakai, ujar, tak pakai. Kapa pamalar beliau nih. Oh, sekalinya pamalar. Engken kada mau pinjaman. Kenapa jadi mau pinjaman? Rasa memiliki, rasa sayang. Bilanya rasa sayang ya Imam Ghazali, takutan rusak, takutan ini, takutan itu, macam-macam, minyaknya lah. Nah, macam-macam Nah, itu. Jadi pemurah jadinya orangnya, ya kah? Nah, ini sebagian tanda-tanda orang tuh jadi wali. Nah, itu ingohnya. Wah, jadi wali ada gampangan itu. Karena ciri wali itu apa? Majabalallahu waliyan illa bisakha wa husnul khuluq. Tidak akan naik derajat seseorang itu menjadi wali kecuali 2 yang dimilikinya. Yang pertama apa? Illa bisakha. Yang pertama pemurah. Jadi orang-orang wali itu kadada pamalar. Itu kadada. Nah, jadi orang pemurah itu ciri wali. Nah, bisa aku tuh aja. Kenapa jadi situ? Mak aku nih menginjami terus. Kena dulu bak aku tuh dulu ya kalau ikhlas kada. Nah, ikhlas ya kalau lah. Kena menginjami ikhlas ya kalau lah. Datang berigat-rigat dari basuh orang. Nah, iya pulang nih, mencoba pulang lawan keikhlasan. Majar, mana menginjami kada besewa, jar lihat minyak emparnya bakurang. Mobilnya rigat. Nah, kawa kada ikhlas menerima kayak ini. Bilanya kawa ikhlas nah kayak ini. Nah, itu bisa itu ingohnya wali. Mbak datangnya itu kan lihat kada apa-apa misalnya kan marina kada apa-apa marina kadusa manopian alhamdulillah pian datang nih selamat alhamdulillah mobil ulun dipakayakan kan. Nah, kayak ini wali kalau tak ada wali lagi. Ya kada nah, pasti wali dah itu. Amun garunom babulik. Nah, ini wala ini ada jadi wali. Ada jadi wali. Nah, jadi pertama pemurah orangnya jarang jadi wali itu. Ini hadis Nabi, majabalallahu waliyan illa bisaha. Nah, pemurah. Yang kedua apa? Wa husnul khuluq. Husnul khuluq itu apa? Kada pemarah. Nah, kada penyangetan. Kada pemarah, kada penyangetan. Nah, gini sedikit menceleng, sedikit bemamai, sedikit marah. Kenapa? Hati rusak. Nah, hati itu rusak. Lalu marah, lalu benci, ya kan? Ada ketujuh. Nah, sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, izhad fid dunya yuhibbukallah wazhad fima fi aidin nas yuhibbukan nas. Nah, ini bagus mana hadis Nabi ini. Yalah. Nah, berpalinglah engkau pada dunia. Maksudnya apa? Nih hati-hati memahami inilah. Hati berpaling dunia nih, kada hendak memakai dunia kada. Kalau kena kada sing bajuan. Bebaju hanyar kada lagi mal dia. Dilipat di lemari. Hanyar mengaji di masjid. Harus berpaling pada dunia. Akhirnya bersalawar kada lagi, puluy keluar. Lain itu silahkan berpakaian, silahkan bertapih, berbaju apa macam. Cuma sebuting baju pakaian itu pun ujarinya lain ampun kok.
Nah, itu maksudnya. Itu maksud nang hati itu berpaling pada dunia, menghilangi akuan. Akuan apa? Merasa memiliki. Baju bertapas, dadayan di luar hilang salambar. Bilanya zuhud tuh kada abot kada tuh. Nah, kenapa jadi kada abot? Lain ampunku juga nyehilang tuh masih banyak kayak di lemari lagi. Nah, ujar Nabi berpaling olehmu pada dunia, yakni hati nih maksudnya kan. Niscaya Allah mengasihi engkau, yuhibbukallah. Nah, Allah sayang lawan kita. Kenapa jadi disayangi Allah ya, Bu? Karena kita nih Bu kada ada bakakuan. Kada mengakui nang ampun orang. Nah, ini jadi disayangi Tuhan, kada mengakui ampun Tuhan. Kada mengakui ampun orang kita akui. Kayak apa kira-kira? Nah, bini orang diakui bini seorang, ada bertahan kada disembelihnya. Nah, ya kalah. Nah, ampun orang diakui, ya kada. Nah, yuhibbukallah, bilanya kita kadada merasa pengakuan di dalam hati rasa memiliki di dunia ini ampun Allah akan cinta sayang lawan kita. Nah, kada gampangan nih Allah nang cinta lah, Allah nang sayang. Kada kita tuh ulun sayang ya Allah, ulun cinta lawan pian, kada kayak itu. Ada ini Allah nang cinta lawan kita kalau kita kada berisi pengakuan. Nah, ini wazhat fi ma fi aidin nas, dan berpalinglah engkau pada barang yang dimiliki manusia. Jangan tapi katujubana pina melelek-lelek, katujubana berpinta-pinta lawan manusia yuhibbukan nas. Manusia itu akan cinta sayang lawan kita. Ya, ini artinya hidup itu ngarannya kada loba, kada tomak lawan manusia. Nah, itu. Maka dengan hadis ini teranglah bagi kita bahwa berpaling daripada dunia artinya menghilangi akuan tadi, dan membenci akan segala perhiasannya adalah satu-satunya taat batin. Nah, ini ibadah batin yang menjadikan kecintaan Tuhan kepada hambanya. Artinya orang itu akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala yang bersifat demikian, dan menjadikan cinta manusia kepadanya apabila ia tidak mengingini akan hak kepunyaan orang lain. Allah telah menjadikan dunia dan segala perhiasannya, baik harta benda, kekayaan, pengaruh dan pangkat, itu adalah semata-mata ujian kepada kita. Nah, itu ujian aja. Pangkat, jabatan, kedudukan, harta benda, harta lain sebagainya, itu adalah semata-mata ujian Allah lawan kita. Artinya kita belinya diunjuki harta nih, pangkat, jabatan, kedudukan, kita itu merasa memiliki kada. Ini dihadang Tuhan nih. Ya Tuhan nih tuhok mana meminta nih ku bari ipang. Artinya imbah dibari, orang ini ingat kada? Nah, mengakui kada? Nah, itu. Kalaunya inya itu tetap tawadu hatinya, ya Allah ini barian pian, lain ampun ulun. Nah, ini nang dicintai oleh Allah. Apakah dapat kita memalingkan hati daripadanya agar jangan mengganggu dalam beribadah kepada Allah? Nah, jadi jangan sampai karena kita ini kesayangan lawan dunia, harta benda dunia, pekerjaan dunia, ya kah? Jangan sampai ujar sidin apa? Mengganggu dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu.
Jika belum dapat kita menghindarkan dan berpaling hati daripada dunia, maka belumlah kita mempunyai kecintaan yang sebenarnya kepada Allah. Nah, ini nenek. Berarti cinta kita lawan Allah itu kada bujur lagi. Amonnya kita berisi akuan bahwa apa nang Tuhan bariakan lawan kita itu kita akui ampun kita. Lalu seakan-akan sekahendak kita. Nah itu tadi, maka kada bujur kecintaan kita. Nah oleh karena itu bilanya kita diberi Allah subhanahu wa ta'ala umpama harta kawa pemurah, nah berarti kita itu bujur cinta kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah itu. Nah kemudian zuhud ini adalah lawanannya hubud dunia. Nah jadi zuhud ini lawanan hubud dunia. Apa di hubud dunia? Cinta lawan dunia. Nah cinta lawan dunia. Cinta lawan dunia. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairu wa abqa. Surah Toha. Nah Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, janganlah engkau panjangkan pandangan engkau kepada perhiasan dunia yang kami berikan kepada bermacam orang sebagai bunga hidup di dunia ini, supaya kami uji mereka, dan adalah rizki Tuhan engkau di dalam surga lebih baik dan lebih kekal adanya. Nah jamaah yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, ini yang bisa kita baca, mudah-mudahan ada barokahnya, ada manfaatnya lawan kita berataan. Mudah-mudahan apa yang kita baca bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Apapun kenikmatan, kebahagiaan, pangkat, jabatan, kedudukan yang diberikan Allah, pandanglah itu hanya sekadar ujian, titipan yang diberikan Allah kepada kita. Jangan maulah kita sombong, jangan maulah kita pemalar. Hendaklah di dalam hati kita senantiasa jangan mengakui apa yang tidak berhak kita akui, karena semuanya di dunia ini adalah milik Allah subhanahu wa ta'ala. Mudahan dengan demikian kita mendapatkan cintanya Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mudahan kita selamat dunia akhirat. Mudahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, bersama mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat berataan. Mudahan kita sebarataan sehat barataan zahir dan batin. Mudah-mudahan nama nang garing nang sakit disembuhkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah angkat penyakitnya, wabil khusus kepada pimpinan Pondok Pesantren Ibnul Amin Pemangkih Kiai Haji Mukhtar. Mudah-mudahan sidin sekarang ini di rumah sakit, mudah-mudahan Allah angkat sakitnya, Allah sembuhkan beliau, Allah berikan kemudahan, Allah berikan keselamatan, keafiatan. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim alaihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma tabarrakna bi ba'di tabarrakna summa lama thumma dhanban maghfura. Allahumma shfi mardana warham mawdana waqdi hawaijna min hawaijna wal akhirah. Waghfir Allahumma lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wa minat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Dan minta halal minta ridho dunia akhirat.